¿Conoces la bardana? Arctium lapa. Esta planta originaria de Europa y Asia contiene compuestos activos como la inulina y los polifenoles. Apoya las funciones de eliminación del hígado y los riñones, ayudando a reducir la acumulación de toxinas. En perros y gatos, esto se traduce en una piel más sana, menos rojeces o picores, y un pelaje más brillante y resistente. Siempre con el consejo de tu veterinario.